collect useful information about new opportunities, market trend, and so on for Thai companies. We are in touch with Italian traders and importers, and we develop our network attending fairs or creating marketing activities. So I would like to give you some instructions about the webinar. So I would like all attendees to close the camera and microphone, unless for today's panelists. Our webinar is hosted by the ITP, Department of International Trade Promotion, and Mrs. Anongnad Mahasawat, the new director of Thai Trade Center Milan, who will be the first to take the stage and welcome you. Then we will meet Mr. Giuseppe Pierini, the CEO of Zoomark International Fair, and Mrs. Paola Cane, CEO of Mia Solution, a consulting firm for product compliances and crisis management in pet food and not only. There will be also connected today my colleague Suparat who today will be our Thai-Italian interpreter. And at the end of all intervention, there will be a Q&A session, and we invite you to write all questions to the panelists in the chat box. We will provide answer further on for more complex questions. I think that now we can start. And I'm happy to introduce you Mrs. Anongnad Mahasawat, the Director of Thai Trade Center Milan, for the welcome speech. And at the end, there will be a courtesy translation for our Italian guest. Okay, thank you, Roberta. You're welcome. สวัสดีนะคะทุกท่าน Good morning, Mr. Giuseppe Pierini. Good morning to Mrs. Paola Cane, and good afternoon and greetings to all of the audience today, because now it's in the morning in local time in Italy and should be in the afternoon of local time in Thailand. And welcome to our webinar on pet products market situation and trade opportunities in Italy. So first of all, I would like to introduce myself. I am Anongnad Mahasawat, the director of Thai Trade Center Milan. I have just been promoted on the 6th September 2021 actually. So for this webinar today will be my first assignment here in Italy. And today, the office of Thai Trade Center Milan is very pleased to host the webinar on pet products market situation and trade opportunities in Italy. This webinar has been organized that aims to give advice to entrepreneurs in the development of pet products, as well as give a guideline for Thai entrepreneurs in making, design, and manufacture products to suit the needs of Italian consumers, which today we will have the opportunity to hear from the experts in Italian pet products directly. Furthermore, to provide information on the Italian pet market, trends, trade channels, regulations, including taxes and importation of Italian pet products as well. And we are pleased to have Mr. Giuseppe Pierini, CEO of Zoomark International Fair, and Mrs. Paola Cane, CEO of Mia Solution, and expert on pet products market in Italy, to be our guest speakers today. And at the beginning, I will briefly explain some of the situations of pet trade between Thailand and Italy. And after that, I will pass through Mr. Giuseppe Pierini for a briefing on Zoomark Fair. And the rest of the webinar will be Mrs. Paola Cane, the expert on pet product market in Italy. And in the end, we will end up with Q&A session. And now, may I switch to speak Thai. ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีนะคะแล้วก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมงานเวบินาร์ทุกท่านนะคะทราบว่าวันนี้มีผู้สนใจเข้าสมัครรับฟังกว่า70รายนะคะก็เป็นผู้ประกอบการสินค้าสัตว์เลี้ยงทั้งเฟอร์นิเจอร์ของเล่นของใช้แล้วก็ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทรายแมวอาหารรวมถึงสินค้าเทคโนโลยีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงนะคะก็จะกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานเวบินาร์วันนี้ค่ะว่าสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณเมืองมิลานนะคะเห็นโอกาสแล้วก็ศักยภาพของสินค้าสัตว์เลี้ยงในอิตาลีแล้วก็ต้องการให้คำแนะนำผู้ประกอบการในเรื่องของ
การพัฒนาสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นแนวทางให้ผู้ประกอบการไทยนะคะได้ทำการออกแบบและก็ผลิตสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของผู้บริโภคในอิตาลีนะคะซึ่งการสัมมนาออนไลน์ในวันนี้ค่ะเราก็จะมีโอกาสได้รับฟังข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าสัตว์เลี้ยงในอิตาลีโดยตรงถึง2ท่านเลยซึ่งจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงในอิตาลีแนวโน้มต่างๆช่องทางการค้าแล้วก็กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องภาษีและการนำเข้าสินค้าของสัตว์เลี้ยงของอิตาลีนะคะจริงๆก็อยากจะกล่าวถึงข้อมูลเกี่ยวกับงานซูมากอินเตอร์เนชั่นแนลณเมืองโบโลญญานะคะแต่ว่าเราก็มีท่านเจ้าของงานมาอยู่ในงานเวบินาร์แล้วก็เดี๋ยวในช่วงถัดไปก็จะให้ท่านเล่าถึงรายละเอียดของงานนี้โดยตรงนะคะก็ในส่วนของสคต.มิลานนะคะจะขอรายงานเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์การค้าระหว่างประเทศระหว่างไทยกับอิตาลีแล้วก็ในส่วนของการส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงของไทยมายังอิตาลีนะคะซึ่งในปัจจุบันค่ะอิตาลีค่ะเป็นคู่ค้าลำดับที่25ของไทยนะคะโดยถือเป็นลำดับที่4ในกลุ่มประเทศ EU นะคะอันดับ1มีใครคะก็คืออันดับ1ก็จะมีเยอรมนีอันดับ2เนเธอร์แลนด์อันดับ3ฝรั่งเศสและอันดับ4ก็คืออิตาลีอันดับ5คือเบลเยียมนะคะถ้าในมุมของส่งออกนะคะอิตาลีถือเป็นตลาดส่งออกหลักของไทยในลำดับที่28นะคะโดยลำดับที่5ในกลุ่มประเทศ EU นะคะแล้วอันดับ1คือใครอันดับ1ก็คือเนเธอร์แลนด์อันดับ2เยอรมนีอันดับ3ฝรั่งเศสแล้วก็อันดับ4เบลเยียมนะคะสำหรับในปี 2564 ค่ะสถานการณ์ส่งออกของไทยไปอิตาลีในช่วง7 เดือนก็คือมกราถึงกรกฎาคมค่ะการส่งออกขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะโดยมีมูลค่าการส่งออกถึง 1,117.77 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะหรือขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง 37% เลยเป็นตัวเลขกลมๆแล้วก็ขยายตัวจากปีก่อนหน้าในช่วงเดียวกันที่ส่งออกได้ 817.92 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับตลาดอิตาลีในช่วงนี้นะคะโดยสินค้าส่งออกมูลค่าสูงสุด5อันดับแรกที่ไทยส่งมายังอิตาลีก็มีอันดับ1เครื่องปรับอากาศและส่วนประกอบนะคะอันดับ2รถยนต์อุปกรณ์และส่วนประกอบอันดับ3ผลิตภัณฑ์ยางอันดับ4อาหารสัตว์เลี้ยงและก็อันดับ5อัญมณีและเครื่องประดับนะคะทีนี้ค่ะเมื่อเรามาดูเฉพาะในตัวสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงพิกัด230910นะคะก็พบว่าไทยมีศักยภาพอย่างมากนะคะก็สามารถดูในแชร์สกรีนในสไลด์ได้นะคะในระยะ10 ปีที่ผ่านมาค่ะก็คือปี 2554 ถึง 2563 ค่ะอิตาลีถือเป็นตลาดส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงที่สำคัญของไทยมาโดยตลอดก็คือติดท็อป5มาตลอดนะคะสำหรับปี 2563 เนี่ยค่ะตลาดส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงอันดับ1ของไทยก็คือสหรัฐอเมริกาอันดับ2ก็คือญี่ปุ่นส่วนอิตาลีเป็นอันดับที่3นะคะแล้วก็อันดับ4จะมีมาเลเซียอันดับ5คือออสเตรเลียนะคะถ้าพูดถึงในแง่ของตลาดยุโรปนะคะที่เราส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงก็พบว่าอิตาลีเนี่ยค่ะเป็นตลาดส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงอันดับ1ในยุโรปนะคะโดยในระยะ10 ปีที่ผ่านมาก็มูลค่าการส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงมายังอิตาลีขยายตัวเพิ่มขึ้นถึง2 เท่าเลยนะคะโดยปี 2554 เนี่ยค่ะมีการส่งออกสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงมายังอิตาลีมูลค่าประมาณ68 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะแล้วก็เพิ่มขึ้นเป็น134 ล้านเหรียญสหรัฐในปี 2563 ค่ะหรือถ้าหากคิดเป็นเงินบาทเป็นตัวเลขกลมๆเลยก็คือเพิ่มขึ้นจาก 2,000 ล้านบาทเป็น 4,000 ล้านบาทนะคะก็คืออัตราการเติบโตเฉลี่ยสะสมต่อปีเนี่ยก็คือประมาณ 7% นะคะทีนี้หากมองในของมุมการนำเข้าสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงจากฝั่งอิตาลีเองนะคะก็มีข้อมูลจาก Eurostat นะคะรายงานว่าในปี 2564 เนี่ยค่ะในช่วง5 เดือนแรกก็คือ
มกราถึงพฤษภาคมอิตาลีนำเข้าอาหารสัตว์เลี้ยงจากทั่วโลกนะคะรวมแล้ว348.84 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะโดยนำเข้าจากไทยเป็นอันดับที่3นะคะตามสไลด์มูลค่า 58.33 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะขยายตัวเพิ่มขึ้นถึงราว 20% เลยนะคะคิดเป็นสัดส่วนของมูลค่านำเข้าสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงทั้งหมดของอิตาลีอยู่ที่ 16.72% ก็ถือว่าเป็นแชร์ที่เยอะพอสมควรทีนี้ใน10อันดับแรกที่อิตาลีนำเข้ามีใครบ้างนะคะก็อันดับ1ฝรั่งเศสนะคะอันดับ2เยอรมนีอันดับ3ก็คือนำเข้าจากประเทศไทยอันดับ4ฮังการีอันดับ5ออสเตรียอันดับ6โปแลนด์นะคะอันดับ7สเปนอันดับ8เนเธอร์แลนด์อันดับ9ไอร์แลนด์แล้วก็อันดับ10เซอร์เบียนะคะโดยในปี2564ถ้าเปรียบเทียบในช่วงเวลาเดียวกันการนำเข้าในช่วง5เดือนแรกอะค่ะก็พบว่าอิตาลีมีการนำเข้ามากกว่าปีก่อนหน้าทั้ง2ปีเลยนะคะทีนี้ถ้าดูในเรื่องของตลาดนำเข้าหลักของสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงของอิตาลี10อันดับแรกนะคะเราก็จะเห็นว่าตามชาร์ตเนี่ยค่ะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นตลาดในกลุ่มประเทศในยุโรปทีนี้ก็จะมีประเทศไทยเพียงประเทศเดียวค่ะที่เป็นแหล่งนำเข้าจากเอเชียและอาเซียนใน10อันดับแรกนี้นะคะก็ถือว่าไทยทำได้ดีพอสมควรในสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงนะคะทั้งนี้ก็ชาวอิตาเลียนเองก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้รักสัตว์เลี้ยงอันดับต้นๆในยุโรปเลยโดยจำนวนของสัตว์เลี้ยงในประเทศมีมากกว่า60ล้านตัวหรือถ้าคิดเป็นสัดส่วนต่อประชากรแล้วก็จะเท่ากับ1:1เลยเพราะว่าอิตาลีมีประชากร 60.3 ล้านคนนะคะแล้วก็มีแนวโน้มที่สัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะคะส่งผลให้ความต้องการของสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงและสินค้าสำหรับการดูแลสัตว์เลี้ยงขยายตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็กลายเป็นหนึ่งในสินค้าอุตสาหกรรมที่สำคัญที่สุดประเภทหนึ่งในอิตาลีเลยนะคะแล้วก็อิตาลีเองก็ยังมีการพัฒนาทั้งในเรื่องของคุณภาพและการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมใหม่ๆในห่วงโซ่อุปทานของสินค้าอุตสาหกรรมนี้อย่างต่อเนื่องค่ะดังนั้นก็สคต.มิลานก็เลยอยากจะชี้ว่าโอกาสของสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงในอิตาลีค่ะยังมีแนวโน้มเติบโตได้อีกมากแล้วก็คงไม่เพียงแค่สินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะคะแต่ว่าก็ยังรวมถึงสินค้าสัตว์เลี้ยงอื่นๆทั้งเฟอร์นิเจอร์ของเล่นของใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดทรายแมวแล้วก็สินค้าเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงต่างๆตอนนี้ก็จะมีอย่างเช่นพวกปลอกคอที่สามารถติดตามตัวได้หรือมีกล้องวงจรปิดที่คอยเฝ้ามองติดตามดูสัตว์เลี้ยงของเราได้นะคะเนื่องจากผู้เลี้ยงสัตว์เองก็ให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นนะคะโดยเฉพาะในช่วงที่มีมาตรการกักตัวแล้วเราต้อง work from home กันแล้วก็ผู้คนเขาก็จะมองว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกในครอบครัวดังนั้นเขาก็พร้อมที่จะใช้จ่ายเพื่อสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองรักนะคะซึ่งผู้ประกอบได้รับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญประโยชน์อย่างมากที่ผู้ประกอบการไทยไปของไทยให้มีคุณภาพและมาตรฐานสอดคล้องกับกฎระเบียบทั้งของ EU แล้วก็ในอิตาลีเองนะคะแล้วก็จะสามารถตอบโจทย์ความต้องการของSorry, Director, there are some problems. I think we cannot hear you anymore. I think also the other panelists cannot hear. Okay, now it's okay. It's working. Okay. Yes, Okay. thank you. ใกล้จบแล้วค่ะทั้งนี้ก็ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยค่ะเราก็เพื่ออยากให้ท่านผู้ประกอบการของเราเนี่ยค่ะได้เตรียมตัวสำหรับงานซูมาร์กอินเตอร์เนชั่นแนลที่จริงๆในอิตาลีก็จะมีการจัดงานนี้ขึ้น
2 ปีครั้งนะคะปีนี้ก็จะจัดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะก็หวังว่าผู้เข้าร่วมสัมมนาในวันนี้ก็จะมีโอกาสได้พัฒนาสินค้าของตัวเองแล้วก็จะมีโอกาสมาเปิดตลาดสินค้าสัตว์เลี้ยงในอิตาลีในโอกาสต่อไปนี้ด้วยค่ะก็สคต.มิลานก็จะขอให้ข้อมูลเพียงเท่านี้นะคะถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็อาจจะทิ้งไว้ในแชทบ็อกซ์ได้ค่ะก็จะส่งมอบการบรรยายช่วงต่อไปให้มิสเตอร์ยูซิปเป้เปียรานีนะคะ Now let's move on to our next slide up which I believe is the moment you have all been waiting for Thank you ขอบคุณค่ะแอปต้องแปลไหมคะแอปขออนุญาตแปลได้ไหมคะที่พูดภาษาไทยได้ค่ะ Scusi, io vorrei tradurre il discorso che la direttrice ha appena ha detto ai partecipanti thailandesi, che innanzitutto vorrei salutare e ringraziare tutti i partecipanti al webinar. Ci sono più di 70 partecipanti interessati a partecipare a questo webinar, imprenditori di prodotti per animali domestici, tra cui cibo, accessori, mobili, giocattoli, prodotti per la cura e prodotti tecnologici. Il Dipartimento per la promozione del commercio internazionale ha visto le opportunità e le potenzialità del mercato dei prodotti per animali domestici in Italia e vorrebbe dare consigli agli imprenditori thailandesi nello sviluppo di prodotti per animali domestici, fornendo una serie di linee di guida per progettare e realizzare prodotti e soddisfare le esigenze dei consumi italiani. Avremo dunque opportunità di ascoltare diversi esperti di prodotti per animali domestici che forniranno informazioni sul mercato pet italiano, tendenze, canali commerciali e relative normative. Inoltre saranno dati chiarimenti sulla tassazione e sulla importazione di prodotti in Italia. In Italia c'è poi un'importante fiera di prodotti e attrezzature per gli animali da compagnia, Zuma International a Bologna. Nel 2019 2 aziende thailandesi hanno partecipato al Zuma. A causa della pandemia la fiera è stata posticipata a novembre. Questa è una grande opportunità per gli organizzatori della fiera internazionale Zuma per fornire informazioni dirette a tutti i partecipanti al webinar. Per questo riguarda i prodotti alimentari per animali domestici, la Thailandia ha un grande potenziale negli ultimi 10 anni. L'Italia è sempre stata un importante mercato di esportazione per il pet food thailandese. È infatti il primo mercato di esportazione in Europa e negli ultimi 10 anni il valore dell'export di pet food in Italia è raddoppiato. In conclusione, terrei a sottolineare le opportunità per export di pet food in Italia. C'è infatti ancora molto potenziale di crescita e non solo per gli alimenti, ma anche per gli altri prodotti quali mobili, giocattoli, prodotti per la cura, lettiere, mercati e prodotti tecnologici. C'è sempre maggiore attenzione verso gli animali domestici che sono ormai considerati come parte della famiglia e per cui i consumatori sono pronti a spendere di più. Grazie ai consigli degli esperti del mercato pet italiano che saranno dati oggi agli imprenditori thailandesi, potranno sviluppare prodotti di qualità conformi alla normativa in Italia e più rispondenti alle esigenze dei consumatori italiani, in modo da essere pronti a entrare nel mercato italiano e partecipare alla fiera di settore. Grazie.
Okay, then thank you, Director Anongnan. Thank you, Suparat. So now it's time for the presentation of Zoommark Fair, made by Mr. Giuseppe Pierini, the CEO of Zoommark Fair, with the always with the translation of Suparat on each slide. So welcome, Mr. Pierini, and please take the speech. Good morning. Good morning. Buongiorno a tutti. Vi ringrazio di esservi collegati e di aver dato la vostra disponibilità per assistere al webinar organizzato dal Untitled Center di Milan con la collaborazione di Zoommark International. Mi presento, mi chiamo Giuseppe Pierini e sono il General Manager di Zoommark. Mi occupo della manifestazione fino dal lontano 1991. Contribuendo alla sua espansione sia in Italia che all'estero. Il tema proposto per l'incontro odierno è il seguente: Pet Food e Pet Care in Italy. Prima di iniziare la mia presentazione, ho il piacere di presentare la relatrice di questo webinar, la dottoressa Paola Cane, presidente di Mia Solution, società specializzata in consulenza sulle normative del mercato del PET ed è tra i massimi esperti internazionali, specificatamente del mercato italiano e internazionale, di tutte le normative di conformità d'applicazione sulla produzione di alimenti integratori alimentari e igienici. Zoommark International. Gli italiani amano gli animali da compagnia, li coccolano e li curano come compagni di vita, quasi come fossero veri e propri membri della famiglia. Si stima che ci siano 60 milioni di pet in Italia, tra cani, gatti, uccelli, piccoli mammiferi, animali da terrario e pesci d'acquario e laghetto. Ma probabilmente sono anche di più se si considera che nell'ultimo anno e mezzo la pandemia e il lockdown hanno dato a molti italiani l'occasione di adottare finalmente un animale. Aumentando la popolazione di animali nelle famiglie e soprattutto cani e gatti, è evidente che è cresciuto anche il mercato dei prodotti sia alimenti che accessori e pet care, chiamato adesso alla sfida di nuove possibilità di sviluppo. Il rapporto uomo-animali da compagnia si è evoluto nel corso degli anni. Fino agli anni 60-70 cani e gatti erano ancora per lo più considerati animali da cortile, con grosse fette della popolazione italiana che abitavano ancora in aree rurali e piccole città. La crescente urbanizzazione, i cambiamenti dell'economia e degli stili di vita hanno portato a una graduale evoluzione del ruolo dell'animale da funzionale a compagnia, creando terreno fertile per lo sviluppo di prodotti specifici a partire dai cibi industriali che via via hanno sostituito la pappa fatta in casa o gli avanzi di cucina che fino ad allora costituivano la dieta di cani e gatti. E proprio per Mr. Pierini, please, I think you unmute your microphone, and at the same time, I would like to inform you there are some problems related to your microphones. The voice is not clear. So in the meantime, maybe my colleague can translate the one slide if it's possible, and ask you to rearrange the microphone, please. Thank you. Thank you, Suparat, please. ก่อนอื่นนะครับผมก็ต้องขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังการบรรยายในครั้งนี้ผมชื่อจูเซปเป้เปียรีนีเป็น CEO ของงานแสดง Zoommark International นะครับผมขอเริ่มเลยแล้วกันชาวอิตาเลียนรักสัตว์เลี้ยงโดยจะเอาอกเอาใจและปฏิบัติต่อสัตว์เลี้ยงเสมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัวโดยในอิตาลีมีจำนวนสัตว์เลี้ยงกว่า60ล้านตัวไม่ว่าจะเป็นสุนัขแมวนกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กสัตว์เลื้อยคลานและปลาในพิพิธภัณฑ์และในบ่อแต่ทั้งนี้คาดว่าจำนวนสัตว์เลี้ยงในอิตาลีอาจมีจำนวนมากกว่าที่ประมาณการไว้จะเห็นได้จากระยะเวลาช่วง18เดือนที่ผ่านมาของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 และการล็อกดาวน์ซึ่งเปิดโอกาสให้ชาวอิตาเลียนได้มีการรับสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงภายในบ้านซึ่งเป็นจำนวนเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะแมวและสุนัข
ส่งผลให้แนวโน้มความต้องการของตลาดผลิตภัณฑ์อาหารของใช้อุปกรณ์และผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลความสะอาดสำหรับสัตว์เลี้ยงขยายตัวเพิ่มขึ้นโดยความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์เลี้ยงมีวิวัฒนาการตลอดหลายปีที่ผ่านมาโดยในช่วงปลายทศวรรษ 1960 ถึง 1970 แมวและสุนัขส่วนใหญ่ยังคงถือเป็นสัตว์เลี้ยงในไร่เนื่องจากประชากรอิตาลีส่วนใหญ่ยังคงอาศัยอยู่ในพื้นที่ชนบทและเมืองเล็กๆจากการที่เมืองต่างๆเริ่มมีการขยายตัวและเติบโตขึ้นเรื่อยๆรวมถึงการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจและวิถีชีวิตได้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของบทบาทของสัตว์จากที่ทำงานในไร่มาเป็นสมาชิกในครอบครัวแทนโดยเริ่มมีการให้อาหารอุตสาหกรรมแทนอาหารที่ทำมาจากของเหลือในครอบครัวซึ่งปัจจุบันได้มีการผลิตอาหารเฉพาะสุนัขและแมวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Prego Mr. Please, Perini, Mr. scusi, può aprire il microfono? Grazie. Ed puoi chiudere il tuo? Così evitiamo magari. Ok, va bene. E proprio per incanalare e promuovere la nascente industria dei prodotti per animali da compagnia in Italia, nel 1985 nasce Zomac, inizialmente fiera nazionale, ben presto attrae l'interesse anche in aziende straniere che si aggiungono all'italiana per dar vita a un evento biennale che cresce di edizione in edizione fino a diventare un appuntamento irrinunciabile in Europa negli anni dispari, in alternanza con il Tesoro, che si tiene negli anni pari, soprattutto nelle edizioni più recenti. La crescita della fiera è stata esponenziale con buyer ed espositori provenienti da tutto il mondo e sottolinearne il forte richiamo internazionale. โดยในปีคริสต์ศักราช 1985 ได้มีการจัดแสดงงานซูมาขึ้นเป็นครั้งแรกเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางและส่งเสริมภาคอุตสาหกรรมน้องใหม่ของผลิตภัณฑ์สำหรับสัตว์เลี้ยงในอิตาลีโดยเริ่มต้นจากการงานแสดงสินค้าระดับประเทศซึ่งไม่นานงานก็ได้รับความสนใจจากบริษัทต่างชาติที่เดินทางเข้าร่วมแสดงสินค้าทุกๆ 2 ปีอย่างต่อเนื่องส่งผลให้งานซูมาได้รับความนิยมและถือเป็นอีกงานหนึ่งที่สำคัญในยุโรปที่จัดขึ้นในปีเลขคี่ซึ่งสลับกับงานอินเตอร์ซูซึ่งจัดขึ้นในปีเลขคู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในงานครั้งล่าสุดซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผู้ซื้อและผู้แสดงสินค้าจากทั่วทุกมุมโลกซึ่งเป็นการเน้นย้ำถึงความน่าสนใจของงานในระดับประเทศ Prego Quella di quest'anno è l'edizione 19, un'edizione un po' diversa dal solito, in date che si discostano da quelle tradizionali, maggio, a causa delle difficoltà dovute all'emergenza Covid. Dopo 18 mesi di appuntamenti virtuali, in Europa finalmente si terrà una fiera fisica del settore. Dal 10 al 12 novembre prossimi, a Bologna, Zomac International 2021 è un evento particolarmente atteso se si considera che le nostre stime iniziali, sia come partecipazione di espositori sia di spazi, sono via via state riviste a rialzo, arrivando quasi al raddoppio di quanto pronosticato all'avvio dell'operazione Zomac 2021. Gli espositori sono già oltre 400 provenienti da 41 paesi. L'andamento della campagna vaccinale nel mondo, l'adozione di Green Pass e controlli e l'aumentata consapevolezza su come affrontare il virus e le sue varianti legittimano l'attesa per novembre di una partecipazione importante di operatori e buyer sia dall'Italia che dall'estero, per ospitare un numero maggiore di aziende e garantire percorsi sicuri e la maggior libertà possibile di visitatori in corso d'opera è stato anche rivisto il layout della fiera, aggiungendo un padiglione, Zomac International, sarà ospitato nei padiglioni 25, 26, 29, Mall e Trinità di Bologna Fiere e raddoppiando gli ingressi in modo da
favorire i flussi di pubblico. งานในครั้งนี้ถือเป็นงานครั้งที่ 19 ซึ่งถือเป็นครั้งที่ไม่เหมือนที่เคยจัดมาอันเนื่องมาจากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้งานไม่สามารถจัดได้ในช่วงเดือนพฤษภาหลังจากช่วงเวลา18 เดือนของการนัดหมายต่างๆออนไลน์ในที่สุดยุโรปก็ได้มีการจัดงานแสดงสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงขึ้นระหว่างวันที่ 10 ถึง 12 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ณเมืองโบโลญญางาน Zuma International 2021 ถือเป็นงานที่มีการรอคอยเป็นพิเศษหากพิจารณาจากการประมาณการเบื้องต้นของ Zuma ทั้งในด้านของจำนวนผู้ร่วมแสดงสินค้าและขนาดพื้นที่นั้นซึ่งพบว่าจำนวนดังกล่าวมีการขยายตัวเพิ่มขึ้นเกือบ2 เท่าจากเดิมที่คาดการไว้เมื่อเริ่มต้นดำเนินการ Zuma 2021 โดยในขณะนี้จำนวนผู้ร่วมแสดงสินค้ามีมากกว่า400รายซึ่งมาจาก41ประเทศทั่วโลกจากแนวโน้มของการรณรงค์ฉีดวัคซีนทั่วโลกการนำ Green Pass และการควบคุมมาใช้รวมถึงการตระหนักในการป้องกันเชื้อไวรัสที่เพิ่มขึ้นโดยคาดการณ์ว่างานในเดือนพฤศจิกายนนี้จะมีจำนวนผู้ซื้อและผู้คนในแวดวงสินค้าสำหรับสัตว์เลี้ยงทั้งในอิตาลีและต่างชาติเพิ่มขึ้นเพื่อเป็นการรองรับจำนวนบริษัทและการรับประกันความปลอดภัยรวมถึงการให้ความรู้สึกที่ยังคงเป็นอิสระแก่ผู้เข้าเยี่ยมชมงานโดยได้มีการปรับแก้ไขโครงสร้างของงานซึ่งได้มีการเพิ่มอาคารจัดแสดงงานขึ้นจากเดิมที่จัดขึ้นในอาคารแสดงสินค้า25 26 29 และ 30และจะเพิ่มทางเข้าออกเป็น2 เท่าเพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการเข้าออกของผู้เข้าชมงานค่ะPrego. La lunga pausa mondiale delle fiere e lo sviluppo, nel frattempo, di nuove inattese abitudini e nuove esigenze nella gestione del PET hanno stimolato nelle aziende creatività, versatilità, innovazione, ciò che rende l'imminente Zomatic International ancora più ricca di novità in tutti i settori. Le novità saranno al centro della nuovissima area PET Division, una vetrina che abbraccia trasversalmente i settori merceologici e li mette in mostra rappresentando gli stili di vita emergenti e la capacità di risposta dell'industria che ne ha capito l'essenza, una vera e propria chiave di lettura di un periodo storico di profondi mutamenti e al tempo stesso uno sguardo verso il futuro, una visione appunto. Zomatic 2021. Prego. Zomatic 2021 mette a frutto le esperienze maturate nell'ultimo anno e mezzo di incontri virtuali e le applica in un approccio physical che coinvolge il mondo digitale. L'esposizione fisica sarà integrata con una piattaforma online ospitata su B2Match, la digital session di Zomatic International punta ad aumentare la possibilità di incontro e dialogo tra gli espositori, i buyer internazionali, i retailer del canale specializzato e della GDO, nel settore dei prodotti e dell'attrezzatura per gli animali da compagnia. Nella digital session i buyer potranno selezionare in anticipo gli espositori di interesse, organizzare al meglio la propria visita e prefissare appuntamenti in fiera. La piattaforma consentirà anche il dialogo tra gli espositori e gli operatori che potrebbero avere difficoltà ad essere presenti in persona. Okay. จากการที่งานแสดงสินค้าทั่วโลกและการพัฒนาในด้านต่างๆได้ถูกยกเลิกเป็นระยะเวลาที่ยาวนานซึ่งได้ส่งผลต่อนิสัยและความต้องการใหม่ๆในการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงโดยความต้องการใหม่ๆได้กระตุ้นบริษัทในด้านความคิดสร้างสรรค์ความเก่งกาจและนวัตกรรมซึ่งสิ่งเหล่านี้ได้ผลักดันให้งาน Zuma International เต็มเปลี่ยนไปด้วยสินค้าที่น่าสนใจในทุกประเภทสินค้าโดยสินค้าที่น่าสนใจดังกล่าวจะจัดตรงกลางของพื้นที่ใหม่ Pet Vision ซึ่งถือเป็นพื้นที่จัดแสดงสินค้าหลากหลายประเภทที่ภาคอุตสาหกรรมสำหรับสัตว์เลี้ยงได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปในยุคปัจจุบัน Zuma 2021 ได้มีการสะสมประสบการณ์มากมายจากการประชุมออนไลน์ในช่วง1 ปีครึ่งที่ผ่านมา
เพื่อหาแนวทางในการจัดงานในรูปแบบไฮบริดเพื่อเปิดโอกาสให้กับโลกดิจิทัลที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในยุคปัจจุบันนอกเหนือจากการจัดแสดงสินค้าภายในงานแล้วยังมีการนำเสนอแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อเปิดโอกาสในการจับคู่เจรจาธุรกิจไปพร้อมกันโดยใน Digital Section ของ Sumac จะมุ่งเน้นในการเพิ่มโอกาสสำหรับการพบปะพูดคุยระหว่างผู้ร่วมแสดงสินค้าและผู้ซื้อต่างชาติผู้ค้าปลีกเฉพาะช่องทางและผู้ค้าส่งรายสำคัญสินค้าอาหารและของใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงโดยในส่วน Digital Section ผู้ซื้อสามารถเลือกบริษัทที่น่าสนใจไว้ล่วงหน้าเพื่อสะดวกต่อการพบปะและการนัดหมายเจรจาการค้าภายในงานนอกจากนี้แพลตฟอร์มดังกล่าวยังเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมแสดงสินค้าและผู้ซื้อสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้หากไม่สามารถเดินทางมาพบปะภายในงานได้Prego. In particolare, nella settimana che precede la manifestazione, dal 3 al 9 novembre, grazie a un sistema dalle caratteristiche efficaci e semplici da adoperare, come i profili dettagliati e i filtri che permettono di scegliere per paesi e per tipologia di prodotto, espositori e operatori potranno fissare in modo semplice e veloce, sulla base delle proprie esigenze, la propria agenda di incontri online flessibile e personalizzata. Questa attività si tradurrà in appuntamenti fisici in fiera dal 10 al 12 novembre o anche in video chat per le aziende e agli operatori fisicamente impossibilitati a raggiungere Bologna nei giorni di manifestazione che potranno in questo modo comunque usufruire di tutte le opportunità di Sumac. Sulla piattaforma gli espositori avranno la possibilità di interagire con buyer della grande distribuzione, importatori e distributori, negozianti internazionali, coinvolti oltre che dalle campagne della fiera e anche grazie alla collaborazione con l'INCE e agenzie della comunità della rete di agenti internazionali di Bologna. โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงระหว่างวันที่ 3-9 พฤศจิกายนซึ่งเป็นช่วง1 สัปดาห์ก่อนที่จะมีการจัดงานแสดงสินค้าขึ้นณเมืองโบโลญญาโดยจะเปิดโอกาสให้ผู้ร่วมแสดงสินค้าและผู้ซื้อผู้ประกอบการสามารถเลือกช่วงเวลาการนัดหมายล่วงหน้าที่เหมาะสมผ่านทางช่องทางออนไลน์ซึ่งสะดวกและรวดเร็วโดยกิจกรรมนัดหมายเจรจาการค้าจะจัดขึ้นในช่วงระหว่างงานวันที่ 10-12 พฤศจิกายนในกรณีที่บริษัทหรือผู้ประกอบการไม่สามารถเดินทางเข้าร่วมงานได้ตามวันเวลาดังกล่าวก็สามารถทำการพูดคุยผ่านทางวิดีโอออนไลน์ได้ในส่วนของแพลตฟอร์มออนไลน์ผู้ร่วมแสดงสินค้าสามารถพบปะพูดคุยกับผู้ซื้อปลีกรายใหญ่ผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายผู้ค้าปลีกต่างประเทศซึ่งเป็นความร่วมมือกับ ICE Agency และเครือข่ายตัวแทนระหว่างประเทศของศูนย์แสดงสินค้าโบโลญญาPrego. E le aziende asiatiche impossibilitate a partecipare fisicamente al Sumac International 2021 a causa delle restrizioni alla mobilità e data la possibilità di acquistare l'accesso alla piattaforma B2Match per prendere parte alla Sumac Digital Session come espositori digitali e quindi usufruire della grande visibilità della fiera per incontrare potenziali nuovi partner in tutto il mondo. Per maggiori informazioni il nostro team è a vostra completa disposizione. Vi diamo quindi appuntamento dal 3 al 9 novembre se vorrete usufruire e sfruttare questa grande opportunità di incontro con Sumac Digital Session. Ci piacerebbe anche darvi il benvenuto a Bologna dal 10 al 12 novembre e non sarà quest'anno. Speriamo di potervi accogliere nel 2023 a maggio, sempre a Bologna, città ospitale, ricca di storia e di cultura, con 1000 opportunità di svago e di estensione. Il meglio dell'Italia, in fiera, produzione e servizi d'eccellenza e dopo un'intensa giornata di lavoro, ottimi ristoranti, cucine memorabili, alberghi confortevoli e di pronti ad accogliere in tutta sicurezza.
สำหรับบริษัทผู้ประกอบการในประเทศเอเชียที่ไม่สามารถเข้าร่วมงานแสดงสินค้าได้ด้วยตัวเองซึ่งมีข้อจำกัดต่างๆในการเดินทางโดยบริษัทสามารถสมัครเข้าร่วมใช้บริการบนแพลตฟอร์ม B2Match เพื่อเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Sumat Digital Section ในฐานะผู้ร่วมแสดงสินค้าออนไลน์ซึ่งจะสามารถใช้บริการต่างๆจากงานเพื่อพบปะเจรจาการค้ากับผู้ค้าที่มีศักยภาพรายใหม่ๆจากทั่วทุกมุมโลกหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะสุดท้ายนี้ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้ประกอบการทุกท่านจะเป็นส่วนหนึ่งของ Sumat Digital Section ในช่วงระหว่างวันที่ 3-9 พฤศจิกายนและจะมีโอกาสได้ต้อนรับทุกท่านที่เมืองโบโลญญาระหว่างวันที่ 10-12 พฤศจิกายนแต่ถ้าหากไม่ใช่ปีนี้ทางเราก็หวังว่าจะได้มีโอกาสพบกันในปี 2023 เดือนพฤษภาคมณเมืองโบโลญญาซึ่งได้รับขนานนามว่าเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะวัฒนธรรมซึ่งจะทำให้หลงไหลอย่างไม่รู้ตัวขอบคุณค่ะ Prego. Grazie. Oh, sorry. Thank you, Director. Thank you. A questo punto vi ringrazio della vostra attenzione e passerei la parola alla dottoressa Cane. Okay. Arrivederci a domani. Okay, thank you, Mr. Pierini, and thank you, Consuperat, for your precious translation. Now, I would ask Mrs. Paola Cane to take the floor with her presentation about pet food and pet care products in Italy, with details on Italian market outlook, market trends, trade channels, legal requirement, custom, and importation. Welcome, Mrs. Cane. Thank you. Thank you. Good afternoon, everybody. So let me share the presentation. I'm Paola Cane. I'm an advisor. I take care specifically about pet food and pet care products in the European market, but not only. Today, we will focus on the practices in order to successfully exporting pet food and feed and pet care products in Italy and in the UE. We will talk about the Italian market, having an outlook that starts from the pet population and goes to the market trends. Then I will try to explain you the main trade channels in Italy for pet food and pet care. We will go a little deeper in the legal requirements in order to understand which are the regulatory standards in order to produce to export in Italy. And then we will talk about custom and import practices. So we don't have so much time. I try to speed up, but I'm willing to provide you any further question after the conclusion of my speech and even afterwards if you need. So let's start from the Italian pet population. Today, the pet food and the pet care Italian market is flourishing in Italy, and it is in continued growth in value and in volumes, despite of the COVID-19 that in the last 20 months has affected the national economy. In order to understand the full potential of the Italian pet market, let's have a quick peek to some demographics. Italy has a population of 60 million people and has an estimated pet population of 60.2 million, considering dogs, cats, but also the smallest pets such as fish, rabbits, the small rodents and mammals and reptiles. Fish are the most common pets and the most numerous in number. In fact, with a population of 20.9 million specimens, they are worth about half of the total number of pets in Italy, followed by birds, cats, dogs, small mammals, and reptiles. Small and cats together reach 14.3 million units. The pet population has also grown during COVID-19. This data, the data that I showed you before, are dating back to the first months of 2020, but nowadays we can slightly think that they are even more positive.
In fact, the coronavirus pandemic has affected families, and stay-home restrictions due to COVID-19 have presented the perfect opportunity for new ownership and to have much more spare time to spend with pets. These benefits are creating a strong demand for pets and for pet care and for pet products, driven by the adoption rates. Unfortunately, we do not have any official data about the new adoption rates due to the fact that the Italian registries of pet population are not perfectly and quickly updated. But many studies surveys show Italians acquire new pets during the last 18 months, and this increase has been as time to get in from 7% to 14% more. According to our official IRI data on the market, ending on December 2020, the Italian pet production market worth more than 2.5 billion euros, considering general retail, pet shop, pet food chains, and the online market. Pet food market worth 2.257 million in value, and pet care market worth 321 million in value, euros, of course. This data include grocery, pet shop, pet chains, and all the channel, including the so-called GDO chains and the internet e-commerce shops. Pet care and accessories, which include pet toys, hygiene, cosmetics, pesticides, etc., and cat litter are included in the pet care. This data do not consider the veterinary expenses, so the medical and grooming services, so only products, not the services. In general, we can say that the market grew over 3% in 2020. Despite the pandemic, and generally speaking, the market continued to perform very well in Italy in 2020 and is still performing very well in 2021, as pets are increasing, considered part of the family, and so they deserve the best treatment and the best products. Let's talk about dog and cat food. Dog and cat food are the most relevant category of the Italian pet product market if we just consider the food part, with dog food and cat food over the top. In 2020, the main distribution channels reached sales up to 2 billion euros, corresponding to a total of 600,000 tons of cat food and dog food. The 53% of those values are created by cat food, while the rest is dog food. Cat food represents more than half of the total market. Italy is a major food importer, as the director showed us. It imports a lot of cat food from Thailand too, and imports about 40% of its gross consumption requirement. Let's talk about the division of the pet accessories market. The accessories segment is composed by cat litter, pet cosmetics, toys, flea and tick treatments, lashes, beds and kennels and little houses, bows and dishes, cages, and various tools. It decreased a little bit during the pandemic, and this was due to the restriction consequent to the lockdown, to the non-essential product sales that were forbidden for many months. Bestsellers among the accessories to penetrate the Italian market include, for sure, cat litters, which is worth the 45% of the entire pet care market, and hygiene, which has reached 25% of sales values. This includes pets cosmetics, but especially pet wipes and so on.
During COVID-19, as we said, the accessory segment suffered a little bit due to the lockdown restriction that forbidden the non-essential product sales. The reason of this decline is strictly connected not to the market but to legal bans, and even the groceries where pet care areas are not so big had restriction, and the aisle dedicated to non-essential goods were not accessible. Despite this minor decrease in the pet care market in 2020, selling data in 2021 are very positive. We have data that that show that the market of pet care is growing plus 17%. In particular, for what concerns the market of luxury pet products, due to sale of clothes, jackets, raincoats, cushions, hair clips and collars, carriers, etc., which are sold typically in specialized pet boutiques and shops. This is also considered to be the key trend in the pet care in Italy. And pet care is expected to continue growing over the forecast period, registering a positive performance in value and in volumes. And we are expecting a growth which is, let's say, in the next 5 years, it can be considered up to 20% for each year. So the accessory and pet care segment is particularly growing and becoming very more articulated and selective, that with offers targeted to specific needs of the animals. As it is easy to understand, there are significant differences between the pet care and the pet food market. Let's have a look to the typically dog accessory and market and hygiene product and the typically cat accessories market. Cat accessory market is obviously less big, and it's not breed and specific targeted, while consumer preferences are more oriented for looking to design, comfort, quality, sustainability. So we have a growing panel of green products, especially in the cat litter segment, and technical aspect of the product. For what concerns cats, we have a growing segment of high-tech products devoted to cats. Dog accessories market for hygiene, leash, transport, etc., but also home, beds, and clothing is, as you can imagine, linked specifically to the needs of the size and the breed. So it's size-specific and strongly depending on the demographic of the pet population that is rapidly shifting from big dogs to small and medium breeds. Let's have a look now to the market trends. As said above, the increased number and the importance of pets translates into greater care and higher expenditures for pet food and for pet care and services. The leading factor of this growth includes the increased importance of pets in the Italian family and the humanization of pets that has led in Italy to a full parentization of the pet owners. And that is reflected on the market that mirrors this phenomena into the specialized stores and chains. Demand for healthcare products, branded clothing, as well as natural premium products is growing. And if we have to, let's say, spot which are the top pet product trends, for sure humanization, but then health, technology, alternative proteins and alternative ingredients, the natural trend, and the sustainability.
Let's talk a little bit about the humanization of pets in Italy, which is one of the biggest trends reshaping not only the relationship between pets and their owner, but also the pet industry in the last decades. Also in Italy, like in many other countries, pet humanization is set to continue to drive sales of pet products and services. The trend in pet humanization drives growth in this sector, and pet owners are willing to spend more and more on premium products, high-quality food, high-quality products, not only to improve health and longevity of their pets, but also to pamper them a little bit with luxurious accessories and toys. Just to give you a clue of how much pet humanization is gaining field in our society, I wish you to tell you also that the Italian law is increasingly recognizing the role of pet in the family structure, passing a series of legislation to protect animals and pet owners. For example, in 2004, we had a law that makes a crime to abandon a dog or a cat. And then in 2020, a law that makes compulsory to assist an animal in distress after a traffic accident. So as you can see, we have a lot of, let's say, way to sustain this full humanization of pets. Health is the second trend. Pet care market also continues to benefit from an increased attention to the well-being of pets, which are considered deserving the high-quality product that can guarantee their health and well-being. Pet owners know that the happiness of their animals can be guaranteed also if they take care about the stress, the anxiety that comes also to the pets. So pet care and pet food market are both concentrating their effort to the well-being of the health status of the pet, and also on the psychological area linked to anxiety and stress, which are considered an emerging problem. We have a lot of products for health, including food supplement, including a lot of products this time to help the pets protect their immune system, and hygiene products like disinfectants that grew triple-digit during the pandemic. Pet hygiene products have been particularly on the rise in the last 18 months, but also food and food supplements sustaining health and the immune system have been very, very lucky and growing a lot. Let's go to the third trend, which is technology. Technology is growing on the pet market in both sides. On one side, taking care of the dogs, and in the other side, helping the dog to interact and to live easier and better than ever. So technology has become a part of the daily life for everybody of us, but also of the daily relationship with Italian pets. We had a grill of GPS collars, of kibble dispensers, on remote controls, also for aquarium and other feeders, smart feeders for smallest pets, establishing the right amount of food they deserve every day. There are many technological gadgets for those who live with four-legged friends, and among all, also when talking about this trend, the technology, safety remains one of the top priorities. So we have smart doors
smart collars, GPS trackers in order not to lose their pets and to monitor also their health and their status. Even if this is still a new market developing, according to the market trends and projection, the pet business will concentrated on technology will continue to boom in the future. Then we have another trend, which is the search of alternative proteins. From lab-raised proteins to any other kind of proteins, considering, for instance, insects. In Italy, we have a huge number of cats and dogs with allergies and sensitiveness that require special diet, and a lot of pet owners are looking for alternative sources of proteins for health and quality issues. There are other reasons that pet owners may seek out for new proteins, and one of them is the environmental issue and also personal preferences. So we have the top 5 proteins, which are the most diffused and the rarest one. While chicken, salmon, tuna, lamb, and beef are among the most present proteins, today the consumer is looking for alternative proteins, exotic proteins, and they are gaining ground. For what concerns let's say the meat protein, the focus is on goat, ostrich, quail, goose, and buffalo. For what concerns the sea protein, which I think that will be very interesting, especially for you in Thailand, the raising new proteins are krill, saltfish, sea bass, anchovies, and sardines. The innovation on pet food and pet care is therefore passing also on the natural side. This trend involves both pet food and pet care, as owners are looking for a great variety of ingredients, of products that are inspired to nature. The current natural trend involves, for what concerns pet food, natural and holistic pet food products, which aim to guarantee the presence of natural or biological ingredients, or being without food coloring, dyes, preservatives, and so on. Many consumers prefer snacks and trends that are preservative-free, but also looking for toys and accessories which are inspired to nature, with natural components, materials, and so on. The natural trend is strictly connected with the sustainability trend. Italian consumers, as in all Europe, let's say, have shown in the last years an increasing interest on sustainability, both on the side of the product itself, both on the side of the packaging. Sustainable sourcing takes into account factors like the environmental effect of farming, of manufacturing practices, the welfare of animals used as protein sources, and overall the condition and the qualities of ingredients and components and materials. So for what concerns the sustainability of the pet food, we have a rise of claims that are strictly related to wild caught, grass-fed, free range, etc. For what concerns pet care, we have a huge range of the so-called green product. So cat litters, toys, etc., cat stretches, etc., made with sustainable and compostable or recyclable materials. We had a lot of products that have been launched with the green claim, and all of them at least have one of those qualities. So biodegradable, compostable, or recyclable.
There is also the important, let's say, however, I need to highlight the importance of an important point of attention. We have a strict law that tell us when and where to use the grain claims and to when and in which form we can claim sustainability for our products in order to avoid what is called greenwashing. So the sustainability is highly regulated, and it's very important to use the correct terms and to verify and test all the information about sustainability that we gave out with our product. Now that we have finished to see the main trends in Italy, let's talk a little bit about trade channels. The Italian pet product market is mainly shared about different channels, which are grocery, so then traditional independent pet shops, pet shops chains, and lately the e-commerce that received a boost, like all over the world, by the lockdown measure imposed by COVID-19. Supermarkets represent the main distribution channel for dog and cat food in terms of value and volumes, with quickly evolving assortment and huge areas devoted to pet care and pet food. Also opening to super premium range products. To this channel, which is the most traditional and the most antique one, we have to add the so-called GTO pet shops, which are a new distribution format created by some large supermarket chains and retailers that have opened dedicated pet shops, or also in the form of shop and shop, that have a huge assortment that can be compared to specialized pet shop chains. With one extra, let's say, plus, which is the convenience of shopping under one roof. All the channels are, let's say, divide their values and the sales values in a sort of equal way. Grocery represent the main distribution, as we said, but they have 4.8 thousand shops, while and pet chains just represent an 8% of the values, but they have far less number of point of purchase and shops. In the last decades, the chain landscape has been characterized by the presence of three typical chains that you might know, which are Arcaplanet, Maxi-Zoo, and Isola dei Tesori. This situation has changed during the last 6 months and is rapidly evolving too, as it has been characterized on one hand by the continuous acquisition of small pet food chains and independent shops, and very, very recently by the concentration between Arcaplanet and Maxi-Zoo, as Arcaplanet bought Maxi-Zoo. So basically now we have just two main pet food chains in Italy and a certain number of independent shops. Let's go finally to the legal requirement that regulate pet food and pet product. Obviously, there are different requirements for each product category. So I will try to split and have an overview of pet food regulation, then pet care regulation, with some exceptions, because if we have to talk about technological product, electronic product, etc., or pharmaceutical product, we have even more and more regulation that need to be taken into consideration. So, all export of pet food from Thailand to Italy
for sure must comply with the UE requirements, including rules of labeling, hygiene, animal health certificates, and the use of additives, and so on. When we are talking about pet regulation, we have 4 big issues. The Regulation 767, which is the one that regulates the standard for pet food labeling requirements. The Regulation 1017, which contains the European Catalogue of Feed Materials, which is not complete and unfortunately, and is still voluntary, but it's very important to take a look to the European Catalogue in order not to have problem at the border control. Then we have the 1831 regulation, which contains the UE feed additive register. That is a sort of list of all the additives that we can use making our pet food and the limit of use if there are in the formula. And then we have the regulation, the 183, that is the, let's say, the master regulation on food safety and hygiene, with the provision of all the requirements and standards for safety and hygiene production. So, as you can see, pet food is highly regulated in the European Union, but the good news is that the Italian regulation is common to all the other European countries. So it is consistent and it's very easy to understand and to comply to the European Union legal service. And we have very, very few Italian specific norms that we don't share with the rest of the European Union. So approaching to the export to Italy, basically you have the same requirement that we have for all the rest of the member states of the European Union. Moreover, all this regulation that concerns pet food, even if they are a huge amount and very specific, are all written in English and easily, let's say, easily consultable from the European Commission website. So, just to sum up, the pet food regulation is almost community-based. It is characterized by very, very few national rules, but unfortunately, sometimes it goes under national interpretation. It's very often updated, so we can find new regulation at least every 2 or 3 months, and the regulation in force can be downloaded and read on the Commission website, where you can find also the English version. Let's spend some minutes about the pet food labeling regulation, which is very important and descends from the 767 regulation up to 2009. This regulation sets the rules for labeling and marketing of feed and pet food and covers feed materials, complete pet food, and food supplements, so complementary pet food. We have a certain number of information which are compulsory and might be included in each product. The first one is the legal denomination that has to contain the word complete, all, or complementary, and the name of the species to whom the pet food is directed to. Then we have a list of ingredients that has to be introduced by the word composition. Then we have an additive list for which you can refer to the European Registry of Additive. Then we have the analytical constituents that are the so-called guaranteed analysis, the feeding instructions, and the lot and best before numbers, the net weight,
and the name of the pet food operator or the brand that markets the product and the import the product, and your production plant authorization that might be stamped on the pack. If you have any kind of issues with pet food labeling, I will be more happy to help you and to answer to your question. Let's go to the pet care regulation, which is completely different, and unfortunately, it's not regulated on a European community based, but is totally national. So in Europe, we haven't harmonized the pet care regulation yet, and every country has its own national norms concerning general safety, security of the products, use of chemical substances, and so on. What we have are European directives, which are not immediately applicable on the member states, but every state, let's say, get inspiration from the directive and then applies a different norm on the country. So even if the labeling and the custom clearance of the pet care products is even easier than pet food, it is a little bit more trickier to try to understand which are the norms that you have to comply to. The food, let's say the first, sorry? วางพร้อมกับไข่แล้วกัน Can I Yes, go? prego, please. The first norm that is very important if you produce pet care is the Decree 206, which is about non-food labeling and safety requirement. Then we have the UAE Directive on General Product Safety, and then we have the REACH and the CLP regulation of chemical mixture in case you are importing chemicals. So let's say, for instance, cosmetic products and so on. And then we have another norm about cosmetic, which is not applicable to pet cosmetics. As in Italy, the norm about cosmetics are only applicable for human cosmetics. What are the basis of the pet care regulation and the most important, let's say, issues about the regulation? First of all, at the opposite of what happens to the pet food regulation, the pet care and accessory regulation is almost national based. Unfortunately, it's very difficult to get some English translation, and there is a scarce availability of the Italian norms online. And we have very few European rules that may be interpreted in different way according to the national application. But the good news is that once you are, let's say, compliant to the national regulation, it is rarely updated and just subject to jurisprudence interpretation, which is not so determinant and not so big. I have to warn you up that home detergents, sanitizers, electronic devices, disinfectant, repellents, flea and ticks own their own specific regulation, which are half national and half European. So please, if you produce and want to market that kind of products, you have to take care very much about both the European side and the Italian norms. What you have to write on the non-food labels, the non-food labels to Italy must comprise a legal denomination of the product, so a description of the product itself, safety warnings if pertinent, the composition only if it is determinant for pet product quality. So if you have, let's say,
a couch or a cushion or a piece of clothing. If you want to claim that it is cotton or wool or natural material, you have to declare the composition. Otherwise, you can avoid the composition declaration. Then you have the instruction of use, the importer name and address, the lot and the best before number if pertinent. For instance, for cosmetics, it can be pertinent, but not for all the other pet care product. The net weight if pertinent, the brand name owner, and the address, and the made in, which was not compulsory for pet food. For pet food, you just need to put on the label the production plant number. For everything which is non-food, you have to declare expressly the made in Thailand. There is another warning if you want to label correctly your product. As pet care and accessories might include a huge amount of different products, there are some cases in which this labeling information do not apply, especially what concern the electronical products, which have significant differences. A tip that I can give you is that usually pet food, especially snacks and non-food, contain bags of deoxidizers. This is one of the most relevant problems that you can face at the custom border, because the presence of the deoxidizer might be highlighted on the label, indicated that the deoxidizer bag must be disposed and thrown away before using the product. So you have to put this warning, attenzione, contiene una busta di deoxidizer, rimuovere prima dell'uso, which is attention, there is the deoxidizer inside the bag, remove before the use. I had a lot of custom problems for a lot of, let's say, clients that have been asked to relabel all the product during the custom clearance process because it was lacking this information. Another tip that I can give you, just if you are, let's say, producing bowls or anything that goes in contact with pet food, the community law in Europe does not require that the material in contact with pet food are certified to be able to be in contact with food. So you do not need the requirement or in any kind of certification if you are producing plastic bowls or any kind of bowls that just go in contact with pet food. However, some clients, especially some chains and grocery, may require that to be certified. While doing that, just remind that the certification is the European one that goes for food contact material and is slightly different from the certification required for the United States. And you have to apply on the label or directly on the product the symbol of food contact material, which is this, the glass and the fork. There is another point of attention that is specific directed to the Italian market, and this stems from a recent legislation that has entered in force September the 3rd, 2020, which is about the environmental labeling of the packaging. The environmental labeling is now compulsory in Italy. Let's say the rule will enter in force fully from the 1st January 2022, as when it was published in the 3rd of September 2020, our
producers, the Italian industry was unable to apply the rule because of COVID emergency. And so the government gave us 15 months of time to get, let's say, compliant. So this decree asks all the producers to apply a description of the environmental labeling of the material, of the packaging material. Here you have some examples. You shall provide the description of the packaging, for instance, bag, envelope, bottle, can, etc., of any part of the packaging that compose the packaging. So if you have a bottle, maybe you have two different material to the bottle and the lid, and you have to provide both the description of the packaging and both the materials. The alphanumerical code provided by the European decision that helps to understand what is exactly the material. So you have PET, PP5, PAP, and so on for plastic materials, but you also have ALU for aluminium, you also have PAP, PAP for paper, and so on. And for plastic packaging made of mixed polymers, I suggest to use the number 07, which means other 7. And it is, let's say, based on the UNI-ISO standard of the identification of the plastic, which is the standard that we consider for the identification of plastic polymers. Packaging destined for the consumer must also bear the description of how to get rid of the packaging material, and so the way to dispose the packaging material, with some wording which here are represented as examples. So do not waste over the environment, or throw in the plastic waste, in the paper waste, and so on. This is very important because it's not up to you to label the product, but it's up to you to give to your importer and to your client in Italy the correct data in order to comply this national norm. Let's have a look now, if we still have, let's say, our time together, to custom and import practices. Custom practices are the most relevant one. Exporting internationally, as you know, can be particularly difficult as we are facing a lot of local markets, languages, currencies, taxes, preferences of the consumers, etc. So selling to Italy is often achieved by hiring an agent or a distribution or a client that takes care about this on its own. In any case, it's very important that you get an overview of the Italian custom controls, as they are very strict, and they set severe legal sanctions for import and distribution of products that do not comply to European and national regulation. Depending on what you import, you will need to check if your products are, let's say, up to the legal requirement and the standards of the European and national regulation, and if they require an export license or a pre-export license or specific certification or pre-authorization. When we are talking about pet food, the most important thing is that your facility has been previously approved by the European community. So Thailandese exporters needs to address establishment approval to the European community. As pet food imported that contains product animal of origins must be accompanied by an health certificate and the production plant number, which has been included into the community list.
Exporters needs to work with the Thailandese health inspection service in order to obtain the required approval and the health certificate that goes with every shipment at the port. The certificate must be in the official language of the port of entry into EU. So it can also be bilingual, it could be English and Italian, but if you enter in the Italian port, it depends on the port of entry, but many ports just require the Italian certification. Sometimes this is a problem because I bet that Thailandese health inspector services speak English but not Italian. So I strictly recommend you to use at least bilingual health certificates with English and Italian on it. Another requirement is that the product has the label in Italian. When exporting, please take care about your paperwork because it's very crucial when trading internationally. Documents must not be missing or incomplete, as if this happens, it can increase the risk of sanctions, delays, and extra cost. So specific documents may be needed to get the goods through the customs or to work out the right duty or the taxation. That mainly depends on the composition of the product that you are trading. While filling your documentation and preparing your shipment, please make sure that the exporter and the importer both have the EORI number, so the registration and VAT number for the non-UE based companies, or the identification number for private individuals. And that these numbers are clearly stated on the invoice. Include daily very detailed description of the goods in English, and if you can in Italian, on the commercial invoice, and make sure that the information you put on the commercial invoice perfectly match with the information on the air waybill and on the other documentation. So I hope that this instruction are good enough for you and can help you to succeed in the trade with Italy. Unfortunately, today we had only 1 hour to go, but if you want to develop any further idea or if you have any further question, I will be more than glad to answer your question and to provide you any extra specific or advice. Thank you very much. Thank you, Mrs. Kane, for your precious information. So now I would like to open the Q&A session. Please remember to write in the chat box your question, both in English or Thai. Another thing I would like you to pay attention to... C'è un webinar. Ti posso richiamare fra 2 minuti? Okay. Okay. Please pay attention Grazie. to send the information to everyone. You can check at the bottom of the chat box. There is a window you have to open and click on everyone. So everyone can share and see the question. ท่านผู้ประกอบการมีคำถามไหมคะ อาจจะถามเป็นภาษาไทยก็ได้ค่ะ อันนี้ถามตรงนี้เลยได้ป่ะคะหรือว่าต้องพิมพ์เข้าไปในแชทบ็อกซ์คะฮัลโหลนี่ไม่ได้เปิดไมค์ ถามได้เลยครับ ค่ะ ถามได้ค่ะ ขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวช่วยแปลให้เขาแล้วกันคืออย่างนี้ค่ะพอดีมีประเด็นนิดนึงในเรื่องของเอกสารเนี้ยค่ะเลยแบบอยากไม่รู้พอจะให้ข้อมูลได้ไหมเรามีส่งสินค้าตัวอย่างให้ลูกค้าทางประเทศอิตาลีเป็นแบบเพชรสแน็คเป็นด็อกชิลนะคะทีเนี้ยปรากฏว่าเราก็เตรียมเอกสารไปครบหมดเลย Health Certificate แล้วก็เตรียมไปครบหมดเลยอย่างที่เขาบอกว่าเราต้องมีเพื่อการรีเจ็คอะไรเงี้ย
ปรากฏว่าตัวเอกสารนะของเตรียมครบหมดแต่ว่าสุดท้ายproduct มันถูก reject ตีกลับเลยไม่รู้ว่าในส่วนของกระบวนการตรงนี้เราจะเช็คได้ไงเพราะลูกค้าบอกว่าคือประเด็นมันมีอยู่ตรงที่ว่าสินค้าเนี่ยถูกส่งผ่าน Air Freight เข้าไปที่แฟรงก์เฟิร์ตก่อนแล้วค่อยต่อเข้าไปที่มิลานให้ลูกค้าทีนี้ทางคูเรียเนี่ยเราก็ยื่นเฮลเซอร์เดี๋ยวนี้มันผ่านระบบของทางยุโรปเขาจะเรียกว่า traces ที่ติดต่อที่เป็นกรมปศุสัตว์เขาจะประสานงานอยู่ค่ะแล้วปรากฏว่าเราก็ไปลงบันทึกว่าสินค้าเราจะเข้าที่ด่านแฟรงก์เฟิร์ตแล้วปลายทางอยู่ที่อิตาลีก็คือทุกอย่างก็เรียบร้อยหมดแต่ว่าทุกอย่างมันสุดท้ายมันโดนรีเจ็คก็เลยแบบตรงนี้เราจะต้องแบบสังเกตยังไงหรือต้องระวังยังไงบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเจอเคสโดนรีเจ็คบ่อยเหมือนกันช่วงหลังเนี้ยค่ะเป็นสินค้าอะไรนะคะด็อกชิลค่ะเพชรสแน็คค่ะแล้วที่สินค้ารีเจ็คไปเนี่ยคืออยู่ในon process นี้นานไหมคะที่ค้างอยู่แล้วก็กว่าจะรีเจ็คกลับไปก็ประมาณ15 วันนะคะแล้วเราก็พรีเซนต์คือเอกสารแนบไปกับตัว parcel เรียบร้อยแล้วลูกค้าก็อีเมลมาขอเอกสารเพิ่มเติมแล้วก็ให้ไปหมดเลยก็พรีเซนต์ไปให้หมดแล้วแต่ว่าเอกสารก็ประทับตาด้วยกรมปศุสัตว์รับรองอยู่แล้วนะคะก็ยังโดนรีเจ็คอยู่ก็เลยไม่เข้าใจว่ามันเพราะอะไรอะไรเงี้ยค่ะเขาพอมีให้ความเห็นได้ไหมคะลูกค้าก็บอกแต่ว่าเนี่ยเอกสารอยู่ไม่ครบแบบ health certificate มันหายไปตั้งแต่แฟรงก์เฟิร์ตอะไรเงี้ยเราก็งงเพราะว่าแบบก็มันเข้า EU ไปแล้วนี่นามันก็น่าจะเป็นแบบ local process แล้วเพราะมันเข้า EU ก็เลยไม่รู้ว่าตรงนี้มันคืออะไรแอดพอมีข้อมูลตรงนี้ไหมคะถ้าจะให้ลงลึกนี่ต้องตรวจสอบรายละเอียดนิดนึงนะคะไปดู ถ้าอย่างนั้นถ้ารับคำถามเอาไว้แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงตอบกลับไปดีกว่าไหมคะขออนุญาตขอตอบรายละเอียดไปทางอีเมลแล้วก็ถ้ายังไงอาจจะให้ทิ้งรายละเอียดของปัญหานี้เอาไว้ค่ะแล้วเดี๋ยวทางสำนักงานจะช่วยดูให้ค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะรบกวนขออีเมลของทางเจ้าหน้าที่ไว้ด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวส่งอีเมลเข้าไปอธิบายเรื่องให้ทราบอีกทีก็ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวให้แอดทิ้งอีเมลไว้ในแชทบ็อกซ์ในแชทบ็อกซ์ค่ะขอบคุณค่ะสักครู่ค่ะPrego Robby, continuano. So any other questions for our panelists? If you have any question, then you can mail also our office eventually. So, okay, so if there are no questions, I will give the floor to our director for our thank you message. Please, Kunanong Nat. Okay, thank you, Roberta. Actually, I need some more information about the instruction to our entrepreneurs, but I want to speak in Thai for more easy to translate. Yeah. จริงๆหัวข้อเรื่องสัตว์เลี้ยงวันนี้ก็ค่อนข้างจะน่าสนใจมากแต่ว่าทีนี้จากที่ฟังท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านโดยเฉพาะของทางคุณเปาล่าคาเน่ค่ะก็จะพบว่าทาง EU เองเนี่ยรวมทั้งอิตาลีด้วยเนี่ยเขาก็ค่อนข้างมีกฎระเบียบอะไรที่มัน strict อยู่มากก็เดี๋ยวทางเราค่ะจะถามท่านผู้เชี่ยวชาญว่าสามารถแชร์ข้อมูลในสไลด์นี้ได้ไหมถ้าแชร์ได้เดี๋ยวก็จะแชร์ในกล่องแชทบ็อกซ์นะคะเพื่อให้ผู้ประกอบการเราไปศึกษาเพิ่มเติมแล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรค่ะติดขัดอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้แบบส่งอีเมลมาที่สำนักงานเดี๋ยวสำนักงานจะช่วยดูให้แล้วก็จะให้ความเห็นเพิ่มเติมว่าถึงแม้ว่าเราจะมีโอกาสมากแต่ว่ายังไงซะเราก็ต้องแบบ
เน้นในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพสินค้าเราอะค่ะให้มัน comply กับตามกฎระเบียบของ EU แล้วก็ของอิตาลีเองนะคะก็เน้นการใช้เรื่องของวัตถุดิบเกรดพรีเมียมหรือซูเปอร์พรีเมียมเพื่อช่วยยกระดับภาพลักษณ์สินค้าของเราอะนะคะรวมถึงการเน้นการผลิตสินค้าที่ช่วยเพิ่มมูลค่าและมีแนวโน้มที่เป็นที่ต้องการด้วยนวัตกรรมขั้นสูงรวมทั้งมีกระบวนการผลิตที่ยั่งยืนทั้งในด้านสังคมจริยธรรมและสิ่งแวดล้อมนะคะเพื่อใช้เป็นบรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งที่เหมาะสมนะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องแบบมีติดต่อกับทางผู้นำเข้าเทรดเดอร์ทางฝั่งอิตาลีเพื่อจะเป็นกลไกที่ง่ายมากที่สุดในการที่จะช่วยให้เราส่งออกมาที่อิตาลีและมีการนำเข้าได้ง่ายขึ้นนะคะที่สำคัญก็คือต้องพยายามศึกษาแนวโน้มตลาดพฤติกรรมผู้บริโภคแล้วก็ประเมินความต้องการเพื่อให้สามารถเพิ่มพื้นที่ในการพัฒนาสินค้าที่เหมาะสมต่อความต้องการของตลาดได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเน้นในเรื่องของดิจิทัลด้วยอะค่ะก็ทราบว่าเนี่ยทางอิตาลีเองก็เริ่มมีการใช้อีคอมเมิร์ซมากขึ้นคาดว่าในโอกาสต่อไปภายในแบบระยะอันสั้นเนี่ยค่ะก็การค้าออนไลน์โดยเฉพาะสินค้าอาหารสัตว์เลี้ยงน่าจะมีการเข้าถึงทางออนไลน์ได้มากขึ้นเติบโตมากขึ้นก็ตรงนี้อยากให้ทางท่านผู้ประกอบการได้เตรียมตัวนะคะก็ประมาณนี้ค่ะwe have come to the end of this webinar today. On behalf of the Department of International Trade Promotion, I would like to thank you, Mr. Giuseppe Pierini, and Mrs. Paola Cane for taking your time out of your busy schedule to give an insightful and valuable information for Thai entrepreneurs on this day, and for me as well, because I am a cat lover, and my cat is moving to Italy in the next few months. Yes, and also thank you to Kun Suparat, International Trade Relations Officer from Thai Trade Center Milan as interpreter Italian Thai today, as well as Miss Roberta Ronda, Marketing Officer of Thai Trade Center Milan for being our moderator today. And last but not least, thank you for your participation and attention. I definitely think everyone had enjoyed the topic today. Also, I hope that the webinar today has offered knowledge, insight, and information which everyone can seek opportunities for an export market in Italy for further. And if you need more information, please contact us through email ttomilan@thaitradeitaly.com นะคะ Okay, thank you very much. Grazie mille. Good, thank you. Sorry, Kun Suparat, I saw there is an email. There is a message from Nucharin in Thai. I don't know if it's a request or otherwise. They just ask for the link of the file of the Okay. presentation that I will Okay. post later. Okay. So thank you very much for everybody's attention, and we're here to support Thai companies. So thank you again, and see you the next time. Excuse me, I have a question, if you have the time. Okay, yes, please. Two questions. First one is, do you know how often Italians bathe their pets? Sorry, I cannot hear. Do you know how often Italians bathe their pets? I think this is a question. Could you please Mrs. open microphone? Cane, the microphone is still switched off. If I get well, you want to understand how often Italian companies pay taxes? Oh, sorry. Italian people bathe their pets, like shower them? How much do they spend for pets, or how much a pet cost? No, sorry. How much do they clean their pets with shampoo? So people that has small pets are used to clean their pets. Even every day they go outside, especially for what concerns the paws. So we have this different targetization. Huge pets are not cleaned at all, at least in the countryside.
but in the huge cities, people use, specialized services. Small pets are cleaned almost every day or one in a week. Is this with regular shampoo or is this with dry shampoo or other special kinds of cleaning products? Both of them. Another product that goes very well is pet wipes. Pet wipes, I see. Thank you. And do you know how widely spread pet shampoos are in Italy? Sorry, dry shampoos, my bad. Dry shampoos, I didn't get exactly because I cannot hear well. Can you please repeat? Do you want to know about dry shampoo? Yes. Do you know how widely spread dry shampoos are in Italy? I don't know exactly right now, but I can take a look and answer with the TITP department in a written form. Okay, thank you. You're welcome. Any other question? No, thank you. That'll be it for me. Thank you so much. มีท่านใดมีคำถามอีกไหมครับเชิญถามได้นะครับ Okay, then, so I think we finished. Much again, everyone.